Itay parbangon iti oras 1:40 may sa disgrasya iti napasamak along V. de los Reyes Street ti Barangay 1 Vigan City, Ilocosur. Nakainaikan iti may sa pickup car ken motorsiklo. Iti motorsiklo ket iti Sniper 155 nagmaris iti blue nga daan plate number 528 AYJ. Aminaneho iti 21 years old single estudyante nga daan driver's license at taga San Julian Sur, Vigan City. Kadwa na iti motorsiklo iti 20 years old a food attendant single at taga Pilar Abra nga magdadyan iti mismo pagtaingan iti driver. Iti involved pa kat iti Nissan Navara ang nagmaris iti dapo nga daan plate number IAE 2954 aminaneho iti agtawon iti 23 single at daan driver's license ken residente ti Zone 5 Bangged Abra. Sigun ti report ken investigasyon ti Vigan City Police Station daytoy Nissan Navara a pick-up kada nag-reverse drive tinasaw adalan ngagturong iti bagata na direksyon tapno parking iti akin laot a portion ti kalsada ngam daytoy ket inasistaran iti maysa nga security guard. Idin ta sigun iti witness na paspasmet ang nagpataray daytoy driver ti Sniper 155 ngagpamyanan a direksyon. Tawri may pay pinakdaaran daytoyon nga gininayad ket dire-diretso latta daytoy ken saan na ngayon kaskaso iso nga naidong par uno na itong kwarta, iti akin kan ni kita paset tinisan Navara ang nagresulta iti pan nakadisgrasya da. Nadundunor ken nagsabagang ngarud iti sakit tinagduduma paset ti bagida iti nakamotorsiklo ket dagos damot anay pan iti Provincial Hospital Gabriela Silang iti mismo tamag Vigan City. Babawen dagiti kaming ti City Health Office para iti pan nakataminda kabayatan na saan mo't iti driver ti pick-up nga kotse. Iti sabali pay, namuan nga dagiti nagkalubon kadag Paris nga awanan ti helmet, iti napasamak ti insidente. Ket dagitoy ket adaan pay ti influensya ti arak, babaw ni ti attending physician, ani Dr. Jaire Gascon II. Para sa pigsaan, a radyo ti Lucandia, DWRS Komando. Kabarangay nyo Komando 11. Chris Macabello.